Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Habibi rabbil alamin wa imami gurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, jamaah majelis pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan tiang pelungguh senamian di taman syurganya Allah Subhanahu wa taala, yaitu majlis yang mengingatkan tiang pelungguh senamian tipaq Allah Subhanahu wa taala, yaitu majlis saq ingetang tiang pelungguh senamian tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Karena majelis ilmu nike sangat luar biasa keutamaannya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan begitu juga orang-orang yang diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang ingin memahami agamanya. Berarti ketika tiang pelungguh senamian kayun pahami agama tiang pelungguh senamian, berarti di sanalah Allah Subhanahu wa taala kicanin tiang pelungguh senamian nike kebaikan. Nggih, yang penuh dengan kebaikan, masya Allah. Nah, niki. Yang di mana kebaikan nike senantiasa tiang pelungguh senamian dapatkan ketika tiang pelungguh senamian ingin atau kayun pahami agama. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sai-sai tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan kicanin tiang pelungguh senamian kayun pahami agama. Ya, niki yang perlu tiang pelungguh senamian syukuri malik tulak bahwasanya Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kebaikan jok tiang pelungguh senamian tatkala tiang pelungguh senamian kayun pahami agama. Berarti tatkala tiang pelungguh senamian kayun pahami agama tiang pelungguh senamian, maka di sanalah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kebaikan kepada tiang pelungguh senamian. Sebagaimana hadis saq baruq nike. Berarti insya Allah tiang pelungguh senamian nike pulih rauh hadir di majlis niki semata-mata tiang pelungguh senamian yaq tejariang dengan solah isiq Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki yang perlu tiang pelungguh senamian syukuri. Dan berapa macam nikmat juga yang Allah Subhanahu wa taala yang sering tiang pelungguh senamian diberikan. Bahkan Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani beliau mengatakan, sedetik doang oleh nikmat Allah Subhanahu wa taala leq waktu saq tiang pelungguh senamian miliki maraq nike. Dari waktu-waktu tiang pelungguh senamian liwat sedetik doang. Itung nikmat, ruen nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala nenten bau siq terekeng. Niki sedetik, apalagi semenit. Mau pira menit tuah tokol niki, sekitar setengah jam wah niki nggih. Tiang dateng niki doang baruq jam 1.30 maraq nike. Mau pira wah nikmat ruen tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala. Saq sedetik doang ndeq bau rekeng, ya, apalagi semenit. Oleh karena niki, hendaklah tiang pelungguh tamian harus menjadi orang yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan syukur nikilah tiang pelungguh tamian akan selalu mendapatkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dikatakan, lamun tiang pelungguh tamian syukur atas ruen paice nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertame, nikmat saq mule wah araq leq dalem diriq tetep naraq. Kedue, nikmat saq ndeqman araq, yaq tebeng araq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun syukur. Laguq lamun nenten syukur jaq, nenten araq. Nikmat saq mule araq, telang maraq nike. Apalagi ne beromboq malik. Saq araq doang ye telang maraq nike. Lamun nenten bersyukur. Oleh karena nike, pande-pandelah tiang pelungguh tamian niki syukur atas ruen paicen Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tekicanin jok tiang pelungguh senamian, tipaq tiang pelungguh senamian dengan napi niki? Masrufatan fi akmali ta'at wa afdalil qurubat. Kadu kawih nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike untuk taat. Nih, untuk taat, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenan taat nike disebutkan dalam kitab Iqadul Himam fi Syarhil Hikam li Ibni Athaillah Sakandari. Saq aren taat niki adalah fi'lu syara'i. Fi'lu syara'i, yaitu gawe syariat. Nih, sembahyang syariat, ngaji syariat, terus zakat syariat, maraq nike. Gawe syariat-syariat niki. Berarti kadu nikmat nike, tekicanin nikmat harte bende, kadu taat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq kadu lale. Bahkan lamun tekadu lale nike, niki bukan nikmat, akan tapi musibah. Maraq nike, misal tekicanin tekepeng benang, embung bangket lueq maraq nike. Laguq embung bangket kepeng benang nike ye beng telupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka embung bangket kepeng benang nike bukan nikmat, akan tapi nike adalah musibah. Maraq nike. Begitu juga sebaliknya, dakaq musibah ruen maraq nike. Nggih, sakit demisal, selemen demisal, peneng demisal, panas demisal, maraq nike. Musibah ruen, sakit ruen niki. Laguq ie beng teinget di sisi Allah, ie beng teinget Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki adalah nikmat. Kembeq? Karena gara-gara sakit inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lamun tuah inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki adalah nikmat tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadzkuruni adzkurkum." Inget aku, niscaya aku pade inget kamu pade, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lamun teinget Allah Subhanahu wa Ta'ala, ite teinget siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lamun sakit inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti nikmat. Berarti niki tande ite teinget siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga sebaliknya, dakaq-dakaq ruen kepeng benang lueq, embung bangket telueq maraq nike. Laguq ie beng telupaq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie beng telupaq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie beng telupaq ngaji, ie beng telupaq sembahyang, ie beng telupaq zakat, ie beng telupaq taat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikilah bukan nikmat. Dakaq-dakaq ruen nikmat maiq, laguq nike adalah musibah sebenar maraq nike. Oleh karena nike, fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, jamaah majlis pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasalah syukuri nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tiang pelungguh senamian, Allah Subhanahu wa Ta'ala wah bebase, nggih, bahwasanya tiang pelungguh senamian niki selaku panjak Neneq, kediq entan bersyukur. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sering Al-Fakir sampaikan, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sekecet hambe saq tao bersyukur, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni, berarti di antara tiang pelungguh senamian berapa banyak daripada panjak Neneq niki sekecet tao bersyukur. Niki ruen. Pire mukim kancen tele irup leq niki misal, nggih. Gubuk napi aran niki? Pok Naning. Ah, Pok Naning, nggih, dedeket menjoet. Terus dedeket menjoet malik Dasan Lekong, nggih, kita aran niki. Nggih. Terus Dasan Lekong, terus apa aran niki? Luang Sawah endah araq kan, maraq niki. Ha, pada julat, lah di lueq maraq niki, nggih. Ha, kenal tu jari niki, tetelai tingelining. Ha, niki. Nggih, niki ruen terpilih orang-orang yang diberikan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tao bersyukur, kecet, maraq niki. Lueq, banyak tiang pelungguh tamian di antara tiang pelungguh tamian niki. Banyak yang tidak bersyukur. Mungkin termasuk Al-Fakir juga, dakaq-dakaq maraq niki. Termasuk kurang bersyukur maraq nike. Karena sekecet di antara hamba Allah Subhanahu wa Taala saq tao bersyukur. Oleh makna nike, ya ayyuhal hadirun, hadirnya kita di majlis nike semata-mata untuk mensyukuri nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian kedua kalinya salawat beserta salam atas junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yang senantiasa beliau, hanyalah beliau yang akan bisa menolong tiang pelungguh senamian. Di saat orang-orang akan lari dari tiang pelungguh senamian, di saat orang-orang ndeq naraq endeng tiang pelungguh senamian, bahkan senine ndeq naraq endeng semame, semame ndeq naraq endeng senine, maraq nike, anak ndeq naraq endeng dengan toaq, dengan toaq ndeq naraq endeng anak, semeton ndeq naraq endeng semeton saq lain maraq nike, kecuali hanya satu yang selalu endeng tiang pelungguh senamian, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan tindeng doang maraq nike, akan tapi beliaulah satu-satunya penolong tiang pelungguh senamian di pada hari yauma la syafa'ata illa syafa'atuh. Oleq jelo nike ndeq naraq pertolongan kecuali pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq leq jelo nike ndeq naraq endeng sai-sai, nggih. Ndeq naraq endeng sai-sai, endeng diriq doang. Maraq nike, sering Al Fakir sampaikan maraq nike, saling memperingati nggih, dakaq-dakaq tekereng ulang maraq nike. Laguq saling memperingati. Karena nike dikatakan lamun kereng tulang akan kuat di dalam pengingetan tiang pelungguh senamian. Yang di mana lemaq tiang pelungguh senamian nike ndeq naraq saling endeng. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Taala, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma'idzin sya'nun yughnih." Nah, nike, nggih. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, leq jelo kiamat nuq lemaq. Ye taoq dengan ndeq naraq endeng semeton. Wa ummi wa abi, mereka akan lari leq semeton. Lamun ruah pelai berarti ndeq ngendeng maraq nike. Maraq ibarat ampure, nggih, maraq ibarat senine pelai, misal bilin semame, berarti tande ndeq senine nike ndeq nendeng semame, nempun pelai meno kan, maraq nike. Nggih. Jadi ndeq, waktu lemaq leq jelo kiamat nike ndeq naraq endeng semeton. Ndeq naraq endeng sai semeton. Ndeq endeng diriq doang. Wa ummi wa abi, kemudian ndeq naraq endeng inaq. Ndeq naraq endeng amaq. Wa sahibati wa bani, begitu juga ndeq naraq endeng sahabat kerabat, ndeq naraq endeng anak. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Sengaq leq jelo senoq, leq jelo kiamat senoq, mesaq-mesaq sibuk mesaq doang maraq nike. Endeng diriq doang. Nggih. Jadi ndeq overthinking ngangkaq. Nggih. Jadi oleq mangkin leq dunie ndeq overthinking laloq. Napi kenen overthinking niki? Ngerti overthinking? Ah, overthinking bahasa Batan sekecet niki ampure nggih. Ah, jadi overthinking ndeq selalu pikiran dengan. Kenang kejaq lemaq ie tao tulung dengan enu. Kadang-kadang ite sibuk isiq urusan dengan doang ampure. Nggih, sibuk dengan menonton ite kepoan. Dengan nu gaweq nite lueq araos, maraq nike. Padahal lemaq leq jelo kiamat ntao tulung te jaq ndeq, maraq niki. Nggih, oleh karena nike, ya ayyuhal hadirun wal hadirat, jamaah majelis pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, senantiasalah tiang pelungguh tamian mencari pertolongan, enggaq-enggaq saq endeng adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berembe entan lemaq adeq saq mauq pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senantiasalah memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kereng-kereng bersalawat maraq nike. Salawat maraq niki nggih. Untuk napi? Untuk menggaet atau adeq saq mauq lemaq syafaat leq jelo kiamat, yaitu syafaat ndeq naraq pertolongan, ndeq naraq syafaat kecuali syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq tao tulung kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nuq berembe entan mangkin adeq saq mauq pertolongan nike, adeq saq mauq syafaat nike, kereng-kereng inget Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq base nggih dikatakan bahwasanya sai-sai memperlueq salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lemaq ie taoq tekenal isiq Nabi Muhammad. Ie taoq tekenal tiang pelungguh tamian berkat salawat teniki. Nggih, ndeq pelit lalo angkaq. Ndeq pelit-pelit, demen sebut aran Nabi Muhammad, kena jelapan, kena sallallahu alaihi wasallam, maraq nike. Karena dikatakan bahwasanya dengan saq paling pelit adalah dengan saq ketika sebut aran Nabi, ndeq mele bersolawat ojok Nabi, maraq nike. Ndeq jari paling pelit, nggih. Nah, ndeq pelit, ndeq jari dengan pelit, maraq nike. Nah, niki. Jadi lemaq tatkala tiang pelungguh samian leq hari kiamat, ie tetanduq. Sengaq kelapuq tekumpul lemaq oleh umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumpul leq to maraq nike jari sekeq. Kumpul jari sekeq. Mun mbe oleq teketaon sebeng-sebeng tiang pelungguh samian niki jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam berkat salawat tiang pelungguh samian. Karena dikatakan bahwasanya ketika tiang pelungguh samian bersolawat jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung malaikat nike sampeang bahwa sampeang jauq solawat tiang pelungguh samian. Jadi tatkala tiang pelungguh samian baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, langsung tejauq isiq malaikat ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi basen turut malaikat, "Wahai ya Nabi, ya Nabi Allah, wahai Muhammad, Nabi Allah, niki selawat ya oleh pulan bin pulan, oleh anu leq anu." Misal, tiang Alamudin, nggih. Alam bin Darwan ni berselawat ojok side, wahai Nabi Muhammad. Uni maraq nike. Berarti ie oleq tekenal maraq nike. Ie oleq tetanduq isiq Nabi Muhammad maraq nike. Jadi lemaq ie tepete sekeq-sekeq. Oh, mbe aran Alam bin Darwan, mbe aran Alam bin Abdullah, mbe aran Alamudin, mbe aran Udin sedunia, mbe aran Alam saq paling luas, Alamudin, Udin saq paling luas, Alamudin, mbe aran Udin saq paling julun, Awaludin. Ah, maraq niki lah, untuk ketuan maraq niki kan. Ah, niki. Misal niki nggih, menolah percontohan, contoh niki nggih. Wallahu a'lam, lemaq ndeq temandai te masalah. Nah, maraq niki pade-pade ndeq temandai te ndeq hari kiamat. Ah, nike. Ah, jadi maraq ie tekenal maraq nike. Jadi tatkala tiang pelungguh samian bersolawat jok Nabi Muhammad, langsung malaikat sampeang. Nggih. Sampeang solawat tiang pelungguh samian tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah oleq tekenal terus isiq Nabi Muhammad. Muq ie entan tepete lemaq, teangelang siq Nabi Muhammad, leq are tatkala leq hari kiamat, ie teabesen sekeq-sekeq, tepete maraq nike. Ha, niki nggih. Ah, sedangkan lamun jelo Jumat, jaq nike langsung Nabi Muhammad pirengan solawat tiang pelungguh senamian. Berarti lamun jelo Jumat atau malam Jumat tot bersolawat ya, langsung teterimaq isiq Nabi Muhammad tanpa perantara para malaikat. Langsung teterimaq ompol-ompol isiq Nabi Muhammad. Pedas jari ruen tiang pelungguh samian, penggitan. Maraq nike. Nah, nikilah untuk pengenalan tiang pelungguh samian di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ade saq mauq syafaat lemaq leq jelo kiamat. Maraq nike. Ade saq pedas ruen tiang pelungguh samian niki, nggih. Kayun pedas niki. Mele ndeq pedas. Atau dendeq wajah nyebur-nyebur aget lemaq ndeq semen jok Nabi Muhammad penuh kan nyebur-nyebur. Burung mauq syafaat lemaq. Ha, nike. Harus perjelas diriq tu. Nampaqang diriq di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maraq nike. Nggih, niki untuk tiang pelungguh samian selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adeq saq mauq pertolongan pada jelo ndeq naraq pertolongan kecuali pertolongan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, jamaah majelis pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi masya Allah mangkin due pengajian ni, due ustaz, tuan guru sekeq jaq, ustaz sekeq jaq. Untung ustaz bejulu ni, ustaz kodeq, anu kan. Nah, deh, nah niki. Jadi ala kulli hal, fa ya ayyuhal hadirun, masya Allah, ni tiang pelungguh samian memiliki majelis yang sangat luar biasa barokahnya. Dan mangkin Al-Fakir jaq suruq nyampeang tentang sembahyang, nggih. Bahwasanya dikatakan u'tiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatal mi'raj salasan. Jadi tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam melaksanakan Isra dan Mi'raj, nggih, Isra nike perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Sedangkan Mi'raj adalah tiang pelungguh samian nike, yaitu naiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju ke Sidratul Muntaha, dari Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha. Niki aran Mi'raj. Jadi tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mi'raj, Allah Subhanahu wa taala beng Nabi Muhammad ya sebagai kaluq-aluq tiang pelungguh samian. Nah, niki kalu aluq, tebeng tore kalu aluq, neh. Nabi Muhammad tebeng tekalu aluq melalui dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kalu aluq luar biase. Lah, ya doang ite, nggih. Demen kalu aluq niki. Apalagi naraq keluarge telalu-lalu haji, umroh, wah taq mesen kalu aluq kadang-kadang. Ni tanpa mesen, langsung tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biase. Ni, melalui manusia yang paling mulia, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج ثلاثا. Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan telu sesuatu sebagai kalu aluq tipaq tiang pelungguh samian selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe saq telu kalu aluq nike? Pertama, أعطي الصلوات الخمس. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebeng sembahyang lime waktu maraq nike. Jadi sembahyang lime waktu niki kalu aluq. Kalu aluq tatkala Nabi Muhammad melaksanakan perjalanan Mi'raj, maraq nike. Jadi kalu aluq niki, saq aran kalu aluq demen te, demen te kalu aluq niki. Lamun demen, demen sembahyang te, maraq nike. Mun demen kalu aluq Nabi Muhammad dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sembahyang, berarti harus demen sembahyang. Ndeq abot-abot, maraq nike. Dikatakan bahwasanya sai-sai abot sembahyang, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan 13 macam azab. 13 azab siksaan yang tebeng. Lime leq dunie, lemaq saq lainan tu leq dalem doang, taoq ndait. Maraq nike. Kayun niki. Oh, barang kayak kayun noh, jenang beng mana maraq niki mun kayun ya. Nggih. Aku beng mau kunciin muda. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jelo Mi'raj, malam Mi'raj nike telu sesuatu. Pertama adalah sembahyang lime waktu. Sembahyang lime waktu nike luar biase. Yang pembau jari lime, sampun te, napi aran, sampun terengah-rengah, pireng-pirengan oleh para tuan guru cerite tentang Isra dan Mi'raj nike. Bahwasanya yang pembau jari lime tulak ratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pire kali? Siwaq kali maraq nike. Mbe oleq entulak? Sidratul Muntaha, langit keenam. Langit keenam Sidratul Muntaha. Pire kali entulak ratin? Siwaq, siwaq kali. Demi Nabi, demi adeq saq bau kurangan enten sembahyang. Mule 50 niki. Kayun sembahyang 50. Sunat tasbih doang kance tepire baruq mele 50 malik. Nggih. Niki. Niki rue mele. Nggih aget supaya tekurangi insya Allah Subhanahu wa Ta'ala menu kan. Sunat tasbih doang kance Allahu Akbar. Nggih, bawa tanya padahal kereng tegawe mungkin bilang minggu nggih. Laguq mule mun wah ketaon jamaah, oh, sembahyang tasbih juluq sengaje. Sembahyang tasbih mancing tuan guru tu. Nah, ade be adeng-adeng ite ajak uni kadang-kadang lah nike. Nggih. Niki saq lime waktu doang kadang-kadang abot, kadang-kadang apalagi 50 malah nike. Nggih. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Musa bebase, "Ndeq ngawak umat e. Umat e nu kocet-kocet." Malah nike, ndik, tetu kocet-kocet niki. Tetu tiang niki kan kocet niki. Nggih. Nggih, kocet-kocet. Umat Nabi Muhammad kodeq-kodeq niki. Nggih, ndeq maraq umat-umat lain dengan beleq kekah doang. Mangkin jaq kocet-kocet doang nggih. Aran saq dendeq, aran saq duntet nggih, dah cebol penoq niki macem malah niki. Nggih, duwe macem umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Si kodeq-kodeq malah nike. Tapi muni terus Nabi Musa, "Oh, ndeq ngawak umat. Umat kaku doang," base Nabi Musa, nggih. "Umat kaku doang sekalin sembahyang sejelo semalem kebeleq-beleq, beleq kekah, abot masih. Apalagi umat kocet niki, nggih." Menulah unin tebasang niki, nggih. Ndeq no manaq meniki laloq, ya menulah unin manaq niki, nggih. Seandainya te ibaratang maraq niki, nggih. Kocet umat maraq niki. Nggih. Kocet umat ndeq ngawak wah sembahyang 50. Hampir ada 50 kali sejelo semalam. Ngendeng ke keringanan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Unin tekene. Jadi Nabi Musa tulak Nabi Muhammad Sidratul Muntaha. Ngendeng sampai 45. 50 kurangi lime, jadi 45. Malik kan tulak jok langit keenam. Beketuan Nabi Musa, "Pire nane jaq tewajibang sembahyang?" "45." Muni tekan, "Oh, masih lueq tie." Tulak. Muni tekan lame siwaq kali maraq niki. Saq kejaoq niki, langit keenam Sidratul Muntaha niki jaoq gati niki. Nggih, ndeq nape maraq Jeneprie dateng deriki jaq rapet are. Nggih, apalagi Lekor dateng niki jaq rapet betul maraq niki. Laguq niki langit keenam. Jok Sidratul Muntaha jauhnya luar biasa. Niki adalah alamnya para malaikat. Nggih, dari alam malakut menuju alam ilahi maraq nike. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdua dengan Allah Subhanahu wa taala maraq nike leq Sidratul Muntaha. Ndeq naraq kance maraq nike. Nah, oleh karena nike, ya ayyuhal hadirun, niki ruen perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jok tiang pelungguh senamian, rele siwaq kali tulak latih, oleh Nabi, oleh langit keenam menuju Sidratul Muntaha, adeq saq bau kurangan entan sembahyang, ie ampun tersise saq lime niki, maraq nike. Niki ruen perjuangan. Laguq ite masih dakaq-dakaq lime masih doang abot. Niki nggih. Niki sering tabot niki. Nggih, bahwasanya dikatakan lamun tabot sembahyang sampai-sampai ndeq sembahyang niki nggih. Sampai-sampai ndeq sembahyang dikatakan oleh seorang habaib, yaitu Habib Ahmad bin Umar bin Smith. Ini maraq nike. Jadi Habib Ahmad bin Umar bin Smith bebase, "A'til hasanata kalban aw hirran, wala tu'tiha qati'as salati." Lamun tiang pelungguh senamian, nih, berebeng, napi aren kalban, anjing. Ngerti anjing niki? Bobo, ngerti bobo endah? Ndeq ngerti bobo? Ndeq sebut bahasa kasar, jadi semel. Bobo, wah, ngerti bobo? Ah, bobo ya. Ah, niki. Ah, jadi bobo. Lamun teberebeng bobo atau hirran atau meong, apa-apa beng temangan keq beng tenginem, a'til hasanata, mauq kebaikan maraq nike. Sedangkan wala tu'tiha qati'as salat. Sedangkan lamun dengan saq ndeq sembahyang, et beng mangan atau nginem, ndeq taraq mauq kebaikan maraq nike. Berarti niki luar biasa. Saking siq mulie dengan-dengan saq gawe sembahyang, lamun ndeq sembahyang saking siq ine endah. Bahkan lebih muliean bobo. Najis mughallazah ampun niki. Nggih, najis mughallazah lebih mulia maraq nike daripada tiang pelungguh samian saq nenten sembahyang. Angkaq ndeq nenten sembahyang angkaq niki. Nggih, harus tetep sembahyang karena niki adalah kaluq-aluq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maraq nike. Kemudian saq kedue, kaluq-aluq jok tiang pelungguh samian. Waktu Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa u'tiya khawatima suratil Baqarah, yaitu akhir surat Al-Baqarah, yaitu amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Nah, niki. Kaluq-aluq saq kedue, nggih. Yaitu akhir surat Al-Baqarah. Niki jari wirid, enak bau jari wirid. Niki jari amalan. Nggih. Jadi dikatakan bahwasanya sai-sai baca amalan baru niki, nggih, amalan Rasul akhir surat Al-Baqarah niki kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pun sering demen engkah sembahyang kadang-kadang araq doang tenaq temenan niki amalan Rasul niki. Nggih, kemben untuk menjaga tiang pelungguh senamian maraq niki. Baik tiang pelungguh senamian terjaga oleh kejahatan manusia maupun kejahatan jin siluman maraq nike. Ndeq teketemu jari. Araq ketemu, istilah ketemu niki. Araq. Ah, mangkin ada ndeq ketemu, kerengah baca niki. Ni kadang-kadang cetak, cetak ni dulu dan ndeq ketemu laut. Nah, ada yang tadi maraq niki, amalan insyaallah. Kat ketemu isi bagi berak niki. Nggih, sakit masalah nulun dengan nine, ada nulun dengan nine doang, apa tahu tahun tepertus kan? Maq nike, mun tantu ulun ni dengan maq sakit, nanti sande maraq niki, nggih. Sakit, nulun maraq nike. Ada ndeq ketemu, napi aran? Bagi berak jin siluman nike. Kerengan baca amanar Rasul, insyaallah ndeq teketemu niki. Mun tempat kayu ndeq tao ketemu. Ndeq, mun araq istilah ketemu leq dalem diriq tiang pelungguh sampean, ndeq gumpung-gumpang ndeq. Pade tebale doang araq maraq niki. Ha, jadi niki. Nggih, wa u'tiya khawatimi suratil Baqarah. Ya, niki amalan. Jadi, kaluq-aluq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jok tipaq tiang pelungguh samian adalah akhir surat Al-Baqarah niki. Yang diamalkan, tai-tai amalan, insya Allah terjaga oleh kejahatan jin, siluman maupun manusia maraq niki. Kemudian, saq ketelu, nggih, kaluq-aluq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala melaksanakan Mi'raj tipaq tiang pelungguh samian selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah, "Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummatihi syai'an." Al-Muqhimat, bahasa. Al-Muqhimat niki al-kabair. Nggih, dosa beleq. Yaitu Allah Subhanahu wa Taala mengampuni dengan-dengan saq ndeq syirik. Berarti berembe-rembe kebeleq dose salaq tiang pelungguh samian. Yang penting tiang pelungguh samian selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaq entampunang doang nike. Nggih, "Man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima." Ha. "Man ya'mal su'an," sai-sai begawean lenge. Ha, "aw yadhlim nafsahu," atau berbuat dosa. "Tsumma yastaghfirillah," kemudian mereka semua, kemudian sai saq berbuat lenge nike, saq berbuat dosa nike, istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala, "yajidillaha ghafurar rahima," maka Allah Subhanahu wa Taala akan, tiang pelungguh samian akan menemukan Allah Subhanahu wa Taala akan mengampuni dosa salaq tiang pelungguh samian. Bukan sekedar nike, rahima, langsung Allah Subhanahu wa Taala kasih sayang jok tiang pelungguh senamian. Niki sekedar istighfar doang, langsung tampunang dosa semaraq nike. Nggih, selama dosa niki berhubungan dengan Allah. Laguq lamun berhubungan sesama manusia, tejaq harus endeng maaf, beromboq niki. Nggih, laguq lamun berhubungan dengan Allah siq murah, istighfar doang, endeng ampun doang tipaq Allah Subhanahu wa Taala, langsung tampunang dosa salaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah niki, niki kaluq-aluq. Lamun umat-umat laeq, ya ayyuhal hadiruna wal hadirat, jamaah majelis pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lamun kayun tampunang dosa salaq harus mate lamun laeq. Nggih, umat-umat laeq lamun kai mele betaubat, tampunang dosa salaq tawang gawe leq dunia, mate juluq enten. Maraq nike. Lamun ite jaq molah istighfar doang tampunang dosa. Nggih, dikatakan, nah, maraq nike Bani Israel maraq niki. Nggih, lamun mele bertaubat jok Allah Subhanahu wa Taala, syarat taubatnya terterima adalah harus mate. Kayun maraq niki pelungguh. Kayun. Ha, makin bedoa mai. Sai saq tampunang dosa mate wajah loni. Laguq laeq niki nggih lah. Laeq zaman laeq. Lamun makin jaq ndeq. Karena niki kekhususan, keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekedar tebaca istighfar doang, Allah Subhanahu wa Taala akan ampuni dosa salaq tiang pelungguh samian berembe-rembe kebeleq maraq nike. Selama dosa salaq niki berhubungan dengan Allah. Nah, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan. Kurang lebih ampure, agung sinampure atas kata-kata Al-Fakir, tingkah laku Al-Fakir yang kurang berkenan di hati para hadirin wal hadirat wal mustami'in wal mustami'at. Hadza faqat minni wal afwa minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.